חברה, איך האב נאך אזא זאך קיינמאל נישט געזען, א beautiful 3D model פון די בעלזער שול אין ירושלים, אזוי שיין נאכגעמאכט, איך זאג ענק, איך האב ממש געמיינט איך בין אין בעלז אליינס, דא האבן אונז אונזער salesman פון Judaica Square, גייט אונז ווייזן די נייע items וואס איז אריינגעקומען, ווער מאכט די זאכן? דאס איז א הערליכע שיינע אייטעם, דאס האלטן די קינדער busy, perfect פאר אפיקומן, ס'איז גרינג צו בויען. ס'איז perfect פאר פסח פאר אפיקומן, און perfect פאר סוכות צו לייגן אין די סוכה, ס'קומט מיט אזא box. מיט א LED light. אה ס'שיינט ביינאכט שיינט עס? יא אוודאי. Okay. קוק זיי האבן אפילו נאכגעמאכט אפילו נאכגעמאכט דא די טאשלעך האבן זיי נאכגעמאכט. די גאנצע זאך. Very nice. אבער ווייסט דו דארף מען האלטן אין איין update ן ווייל מ'מאכט האלט אין מאכן extensions דא. נו, מ'מאכט extensions נו. Very nice. וועלכע נאך products פארקויפן זיי? דא האסטו די בעלזער שול, דאס איז די מגדל דוד האסטו. די כותל האבן זיי אויכעט? כותל נאכנישט, קומט ס'קומט. Okay. קבר רחל. אויך די זעלבע ערשטע שטעלסט עס אויף לאמיר זען ווי ס'קוקט אויס. אה איין מינוט איין מינוט. פאר די סאטמארע חברה אונז האבן דא די סאטמארע שול. מען דארף מאכן א picture ווי עס קוקט אויס לג בעומר מיט די אלע קליינע מענטשלעך אין front. מ'קען עס מ'קען עס צולייגן אזא upgrade. מ'קען פארן צו די קאמפאני. וואס איז דאס? אומאן. Very very nice. וואס קאסט אזא למעשה למשל? איז אזוי, עס ווענדט זיך וואס מען קויפט. בעלז איז אביסל א טייערע מעשה. וואס הייסט טייער? Okay נישט געפערליך, 43.99. יא אבער די אנדערע קען זיין אביסל ביליגער, זייער פיין. דאס קאסט 35, די סאטמארע שול. לאמיר זעהן וואס נאך, וואס איז דאס? 36. 36. אה זיי האבן עס אויך אינעווענדיג האבן זיי אלע די זאכן? די בעלזע שול האבן זיי אויך אינעווענדיג די? לאמיר עס עפענען, לאמיר זעהן וואס זיי האבן אינעווענדיג. לאמיר זעהן וואס איז דא. קען אויפמאכן דא? מינוט. פיין רבותי עס איז available אין אלע Judaica stores, כ'מיין איך ווייס נישט אין אלע but דא אין Judaica Square אין לעיקוואד איז עס זיכער available. קומטס ווילאנג ס'איז נאך דא.